Helo bawb, Beti Wyn sydd yma. Wi yma gyda Elin fy merch ac i ni fynd ar antur heddi. Sa'i chweith yn gwybod lle ni'n mynd, Goll Yn Sir Gâr. Mae Elin fan hyn yn mynd i'n hywys i, a wi'n gobeithio byddwn ni'n cyrraedd pen yn taith yn ddiogel. Felly, bant â ni. Bod y satnaf ddim yn gweithio. Dwi'n ddim yn gweithio? Na. Okay, cwbl o clues. Right, okay then. Mae ar yr arfordir. Mae i'r dwyrain o Gyfyrddin. Dwyrain o Gyfyrddin. O, ffona? Oh, right. Lansia, Parchedig, Llanelli, llwyfr ar arfordir? Ie. Yw'r? Porthywyn. Porthywyn? Ie. Oh, lovely. Good daisies. Gwir neu gai? Mae mwy o bobl yn byw ym Mhorthywyn na Caerfyrddin. Mae poblogaeth Caerfyrddin yw byti 16,000 rhywbeth fel yna fi'n credu. 15,000-16,000. So beth ti'n A meddwl? hwnna cyn lockdown. Dwi'n gwybod beth yw hwnna. Fi'n gweud gai. Gai, oce te. Gai. O'n i reit? Ie, ni'n iawn. Oh. 6,000 yn byw ym Mhorthywyn a tair gwaith yn fwy yn byw ym Caerfyrddin. Right. Ni ddim yn bell o Porthywyn nawr. Right. Felly dwi'n mynd i lan yn barod i'r her mawr. Dyma cwbl o dysgu bach. Right, oce. 1. Ceisiwch gael rhywun i chwifio nôl atwch yn y car. O, dim problem. O, o'n i arfer neud hwnna bwys ysgol. Hwna'n embarrassing. O, ring ydi. Right. Hwna hers fyna, maen nhw'n siŵr o... O, na, wrth i fi dawn o'r corff yn y gymryd. O, lori, mae rhain yn gwrdd. Mae loris yn gwrdd, right. Hei! Hooray! O, diolch beth. Diolch am ni. Gweiddiwch siwmai Sir Gâr allan trwy'r ffin. 1, 2, 3. Siwmai Sir Gâr! Ni bron a cyrraedd. Be chi'n credu sydd ar y gweill? O, diolch, sa'n O, well. diar. Mae'n wedi fel car mae gynta. Sialens rhif 1. Rhaid cael llun o flaen y goleidi. Mi'n cymryd cysur mawr yn y ffaith bod arwydd yn gweud Dim nofio. So mi'n gobeithio bod ni ddim yn mynd i lychu. Y pêl tennis fyna, mae rhywun wedi syrfor i galed ei Wimbledon. Mae nhw'n siŵr fod newid y bylb. Felly ni aros am y text nesaf, dde fe? Ie, yn aros mae text i weld beth Wi sy'n ddim yn gwybod nesaf. os fi'n edrych mlaen i ddefennu beidio. Ww! Reit. Amser safari Porthywyn. Beth am sialens arall? Yeah. Ceisiwch ail-greu llun iconic y Beatles ar zebra crossing. Right, okay. Excuse me? Hello? Hello. Is there a zebra crossing somewhere here in town? On the main road? On the main road, very soon. Is it by the station? Yeah. Oh, thank you very much. Diolch yn fawr. Thank you. O! Rwy'n peth am number plate car ti. Ti wedi cuddio. Oh my goodness me, mae lle mae'n beryg hwnna. Please play stolo. So I'm on BMW ar y Monet, dyn ni? Wys y station. O'n i'n meddwl second exit wyt ti fod i fynd. Sorry. Ti'n siŵr ydw fi'n o hwnna? Na! Dod dim un o hwnna. Excuse me? Hello, o zebra crossing my please? Na. Excuse me? O zebra crossing man anywhere please? Oh, excuse me? Do you know if there's a zebra crossing here anywhere? Yes. Oh Jesus. No, okay. Thank you very much. Dyna gadarnhau. O dim rhaid i weud Jesus, ond dyn ni. Falle bod e lan yma ysgolion i gael. Ti'n meddwl stress O, na? na, amser lan. Ah. Methwch chi llwyddo y sialens hon ar ôl ymdrech arbennig. Ond Diolch yn fawr peidiwch iawn. danto, mae gen i ni un sialens ar ôl. O no, mae'n i wylo Elin yn rhywbeth nawr, guaranteed. Oh, Okay. Bys i nawr? Chi nawr yn anelu at Cydweli. Right. Mae person yn aros i gyfarfod chi. Fa la la la. Fatal cat.
Tybed dros dy hen fenyw fach Cydweli yw un gwerthu'n losin di. La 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 la. Pwy sy'n canu? Ie, pwy sy'n canu cana? Fel Cydweli. O'n i'n iawn! Gofai sy'n myna? Croeso i Gydweli, croeso. Bydd well falle i ganu'r gan, ac os ych dwy yn canu'n dda, fi'n gwybod. So ni wedi canu yn y capel ers 2 flynedd, so fi ddim yn gwybod pwy siap sy'n lleisio ni, Fegi. Na beth bydden ni'n misio i fynd i'r capel nawr, ond fi'n gwybod sy'n mae llais yn iawn da fi, ond fe newn ni'n gore. Newn ni'n gore heddi gael canu'r gan. Yes. A nid... Wellen ni wasgaru achos Covid. Ie, please. Ond wellen ni wneud efo hyn. Hyn fenyw fach Cydweli yn gwerthu losin di. Yn rhifo 10 am ddim, ond 11 i mi. Wel, dyma'r newydd gorau ddaeth i mi. Yn rhifo 10 am ddim, ond 11 i mi. O, fa-la-la, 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 la-la-la-la, fa-la-la, fa-la-la, fa-la-la-la-la-la. Na'r gore. Diolch yn fawr iawn. Mynd i roi i chi nawr anreg fach am ddod i Gydweli, a byddan nhw'n handi yn y cwrdd os bydd y bregeth yn mynd yn ddiflas. Barchu, hwyl nawr. Cybwch chi nawr. Hwyl nawr. Wedyn ni de. Wedi joio. Fi ffili credu bod ni wedi bod ar Goll Yn Sir Gâr.